Loron 3 fulan Novembru kada tinan selebra nu'udar Loron Nasionál ba Feto Timor-Leste. Governu deside hili loron 3 Novembru ne'e nu'udar rekoñesimentu ba feto Timor-Leste sira-nia luta iha rezisténsia nia laran, liuliu ba saudoza Maria Tapó. Saudoza Maria Tapó nu'udar eroína ida husi Organizasaun Populár Feto Timorense, ne'ebé absorve polítika OPMT hodi luta ba dignidade feto hasoru militár Indonézia. Loron 3 nu'udar loron importante ida, loron ne'e mós nu'udar valorizasaun ida ba kontribuisaun, papél no partisipasaun feto nian iha prosesu konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu nasionál, horisehik, ohin, aban no ba nafatin. Tanba ne'e, iha ámbitu Loron Nasionál ba Feto, signifika feto saida ba ita no ba dezenvolvimentu? Antes ita hatene katak ita-nia kontribuisaun boot tebes ba ita-nia libertasaun da pátria, la husik mós no la haluha mós sura ho ita-nia eroína sira-nia esforsu, luta, kontribuisaun ba libertasaun da pátria ne'e. Tanba ida-ne'e maka ita ohin loron ita hakarak selebra mós no fó onra tebes ba ita-nia eroína sira, ba sira-nia kontribuisaun durante iha tempu pasadu. Ita haree ezemplu konkretu ida maka hanesan 3 Novembru. 3 Novembru sai data ida ke importante, data ne'ebé maka loloos komemorativa, maibé ita konsidera mós hanesan kalendáriu férias nasionál. Ne'ebé mak fó onra tebes ba ita-nia feto maluk sira-nia kontribuisaun, luta, liuliu ba ita-nia eroína sira ne'ebé maka la konsege akompaña ita-nia progresu to'o ohin loron ida-ne'e. Uluk ne'e feto sira-ne'e, liuliu feto, ami feto nunka, barak liu ne'e mai nunka hetan oportunidade tanba uluk ne'e, ita hanoin katak mai ho hanoin ida be feto sira-ne'e só iha uma halo servisu uma nian de'it, feto sira-ne'e, bainhira mane ida bá kaben ho feto ne'e lori bá para dehan atu serví loos de'it. Maibé depois de agora, ita hanoin agora iha mudansa loos, tanba igualdade jéneru ne'e, servisu ne'ebé mak feto halo, mane mós halo, bele halo, saida maka feto mós bele hetan oportunidade iha foti desizaun sira, feto mós hetan oportunidade iha oportunidade espesiál sira, liuliu iha nivel altu, feto mós bele hetan oportunidade. Entaun, ha'u hanoin uluk ho agora ne'e mudansa loos, agora di'ak loos tanba feto bele hetan oportunidade, feto bele hola parte, feto bele partisipa iha dezenvolvimentu nasionál. Hanesan feto ne'ebé mak iha moris iha prezente, iha tempu agora, ita haree kona-ba feto nia partisipasaun kona-ba pasadu ne'e iha valór boot tebes. Oinsá sira-nia luta kontribui hasoru risku oioin, liga ho violénsia direitus umanus, liga ho sira-nia risku moris ne'ebé maka sira rasik hanesan feto enfrenta i valoriza boot tebes sira-nia kontribuisaun ne'ebé mak hasoru risku iha aleinde fíziku no mós ne'ebé maka sai ameasa boot ba sira-nia vida, mate ka moris. Ida-ne'e valór boot tebes ba sira-nia kontribuisaun tempu pasadu ne'ebé maka sai reflesaun, sai inspirasaun ida ba joven feto sira iha tempu agora, tanba ho sira-nia kontribuisaun ne'ebé mak iha valór boot tebes, inspira joven sira ohin kontinua kontribui liuhusi prosesu luta ne'ebé maka haree liu ba dezenvolvimentu rai-laran, oinsá Timor, lori Timor ne'e ho dezenvolvimentu ne'ebé mak di'ak liu, ne'ebé mak justu, luta ba igualdade jéneru. Entaun, ohin loron, iha tempu agora ne'e, feto ninia risku ne'ebé mak sira hasoru, iha diferente ho tempu ida uluk ne'ebé maka sira kontribui ba, liuhusi diskriminasaun, injustisa ne'ebé mak sira hasoru, violénsia hasoru feto ne'ebé mak sem númeru aas. Entaun, ida-ne'e, ohin nian feto sira ohin kontinua kontribui, halo advokasia, hato'o sira-nia lian oinsá fó espasu hanesan ba feto sira atu bele kontribui liu sira-nia ideia, sira-nia asaun ne'ebé maka oioin hodi dezenvolve tuir perspetiva jéneru ne'ebé maka justu liu no mós kontra injustisa iha rai-laran. Iha futuru, ita haree katak ita moris era dijitál, joven feto sira ne'ebé mai ita bolu Gen Z, sira preparadu liu, hanoin krítiku liu, inovativu liu, mai ho sira-nia ideia kriatividade ne'ebé mak barak liu, i sira fó sira-nia, hatudu sira-nia preokupasaun liuhusi luta kona-ba oinsá joven sira atu kontribui hasoru mudansa klimátika ne'ebé maka sei afeta maka'as ba sira-nia futuru. Entaun sira ko'alia, sira fó ideia, sira fó hanoin, hodi kontribui sira-ninia hanoin sira ne'ebé mak Estadu bele konsidera. Entaun, iha pasadu, prezente no mós futuru ne'e, iha integradu ne'ebé mak forte, oinsá valoriza kontribuisaun feto sira-nian i prezensa kontinua halo advokasia hodi luta ba igualdade jéneru no mós futuru oinsá maka sira-nia lian ne'e bele sai hanesan, hetan konsiderasaun husi Estadu atu bele luta ba sira-nia moris di'ak liután, iha ekonomia no mós hasoru risku sira ne'ebé mak liga ho klimátika ne'ebé maka mundu globál hasoru, inklui illa ki'ikoan hanesan Timor sira hasoru. Entaun, sira-nia feto nia partisipasaun ne'e ho saida? Ho asaun ne'ebé mak diferente, maibé objetivu ida de'it, atu kontra dezigualdade ne'ebé maka feto maluk sira hasoru. Liuliu tanba sistema patrilineál ne'ebé mak domina iha ita-nia sosiedade, ita-nia komunidade. Entaun ida-ne'e mak sai hanesan barreira boot ida kontinua hasoru no luta halo mudansa ne'ebé di'ak liu. Mensajen ba ha'u-nia belun feto maluk sira ne'ebé mak rona hela, ou ka tuir hela, sintoniza hela informasaun husi Tatoli, keta haluha katak ita-nia envolvimentu importante, ita presiza atu bele, oinsá atu bele ultrapasa ita-nia dezenvolvimentu ba ita-nia nasaun ida-ne'e. Tanba 25 anos presiza tebes ita feto sira atu bele enkoraja an partisipa iha setór hotu-hotu, tantu setór privadu no setór públiku. Bastante mak ne'e ami husu ba ami-nia parseiru sira, família sira, komunidade sira liuliu mós ajuda atu bele fó apoiu ba ami feto maluk sira, inan-feton sira, oinsá sira mós bele envolve iha kualkér atividade. Liuliu hahú kedas husi família. I ita-nia serimónia kulturál presiza mós rona belun feto sira-ne'e, feto maluk sira. Tanba husi situasaun ida-ne'e maka hahú ona apoiu feto sira oinsá atu habrani an sai ba liur. Se iha laran maka ita la fó espasu di'ak tuir ita-nia uzu kostume ne'ebé maka às vezes ita toman ona, buat hotu-hotu tenke mane maka tau nia hanoin de'it. Entaun situasaun ne'e mós ita ladún iha biban ba belun feto sira. La signifika la respeitu ita-nia kultura. Kultura hanorin ita atu bele valoriza no konsiderasaun ba malu. Oinsá atu fó valorizasaun ba malu. Maibé keta haluha katak iha kultura ne'e mós presiza ami-nia envolvimentu. Hodi ne'e mak lori ami ba progresu ba ita-nia setór hotu-hotu, liuliu ba dezenvolvimentu nasionál. Di'ak, ha'u-nia mensajen ba hotu-hotu, ha'u hanoin di'ak atu fó oportunidade ba feto ho defisiénsia sira, rona ho feto ho defisiénsia sira-nia hanoin, apoiu feto ho defisiénsia sira iha oportunidade saida de'it, no konsidera sira-nia lian, no liuliu iha loron importante sira-ne'e, ha'u hanoin atu di'ak ne'e, liuliu ba ita-nia governu Timor-Leste, bele lori ámbitu selebrasaun sira hanesan ne'e, labele de'it iha nasionál, maibé ita hanoin atu di'ak bele lori to'o iha munisípiu, postu administrativu, suku, aldeia sira-ne'e, atu nune'e feto vulneravel sira, feto ho defisiénsia sira, bele sente mós katak loron ida-ne'e loron importante mós ba sira, la'ós de'it ita iha nasionál ne'e maka loron ne'e importante ba ita, maibé lori to'o ba iha suku, aldeia atu feto sira seluk bele sente mós katak loron ida-ne'e loron espesiál duni ba feto sira, liuliu feto vulneravel no mós ema ho defisiénsia sira. Enkoraja feto maluk sira atu kontinua hatudu ita-boot sira-nia, sira matenek, abilidade, ha'u fiar iha hotu-hotu iha abilidade ho diferente, maibé ho ita-boot sira-nia komitmentu, konsisténsia no abilidade ne'ebé mak iha, ha'u fiar dezenvolvimentu sei la'o di'ak liután, i no mós husu ba maluk sira hotu, Estadu atu fó espasu hanesan ba feto maluk sira, hahú husi área rurál to'o iha nasionál, atu fó sira-ninia kontribuisaun ne'ebé mak importante atu ba iha konstrui dezenvolvimentu rai-laran. Tanba wainhira ita kontra dezigualdade, ha'u fiar dezenvolvimentu sei la'o di'ak liután, ho justu, inkluzivu, no mós feto, atu kontra diskriminasaun ne'ebé mak iha. Ba jornalista sira, kontinua konsidera perspetiva feto maluk sira-nian, atu hato'o sira-nia lian. Bainhira ita promove feto maluk barak liu iha média, ha'u fiar katak ema barak sei haree sira-ninia rona, haree no hatene sira-ninia matenek no mós sira-ninia interese ba iha interese públiku nian, hodi kontra injustisa ne'ebé mak sei mosu. Tanba feto nia luta ne'e la'ós ba feto de'it. Feto nia luta mós luta ba aspetu hotu-hotu, ba ema hotu-hotu, inklui mane, inklui grupu marjinál sira seluk no mós joven sira seluk. I tanba ita mós luta ba iha Konvensaun Direitus Umanus, ha'u fiar katak ida-ne'e parte fundamentál ida ne'ebé maka ita hotu konsidera, no mós labele baruk, feto maluk sira ne'ebé labele baruk no mós kontinua dezole an liuhusi situasaun ne'ebé ita-boot sira hasoru, tanba ita-boot sira-nia papél importante hodi kontribui ba nasaun ne'e ho justu liu. Feto mak moris, feto mak futuru, feto mak dezenvolvimentu, no feto mak prosperidade. Feto mak pasadu, feto mak prezente, no feto mak futuru. Feto mak família, feto mak sosiedade, no feto mak nasaun. Tanba ne'e atu labele husik ema ida iha kotuk, ema ida-idak iha konsiénsia morál, apoiu partisipasaun feto iha aspetu hotu-hotu. Tanba ne'e atu rekoñese papél no kontribuisaun feto nian, entidade hotu iha devér no responsabilidade atu asegura no promove feto nia partisipasaun no foti desizaun. Tanba ne'e iha Loron Nasionál Feto, iha prezente no futuru, mai ita hotu apoiu no enkoraja nafatin feto sira nu'udar rekursu no elementu vitál iha família, sosiedade no nasaun, iha ne'ebé de'it no bainhira de'it.